Aku Gagak. Ceritaku. Setelah Qabil membunuh Habil karena rasa iri dan dengki, dia tidak tahu bagaimana cara untuk menguburkan jenazah saudara kembarnya itu. Tapi tiba-tiba dia melihat 2 ekor burung gagak yang sedang berkelahi. Salah satunya terluka parah. Lehernya patah dan akhirnya mati. Kemudian burung gagak yang masih hidup mulai menggali tanah. Lalu bangkai temannya ditarik ke dalam lubang dan burung itu menimbunnya kembali dengan tanah. Melihat hal ini, Qabil pun meniru apa yang telah dilakukan oleh burung gagak. Tentang diriku. Banyak yang beranggapan bahwa aku adalah burung hitam legam yang menakutkan. Namun sebenarnya ada beberapa spesiesku yang memiliki warna lain, seperti putih, abu-abu, atau coklat di bagian leher atau paruhnya.